Já, en öllu jákvæðari nótum í framhaldinu því nýtt lag hljómsveitarinnar of Monsters and Men, Crystals, var frumflutt síðastliðin mánudag og nú hafa rúmlega hálf milljón manna hlustað á þá YouTube. Lagið það fyrsta sem kemur frá sveitinni í allnokkun tíma en liðsmenn hennar hafa eitt síðustu mánuðum í að vinna efni á sína aðra plötu sem hefur verið beðið með talsverri eftirvæntingu. Liðsmenn sveitarinnar, þrír þeirra, eru sestir hjá henni Helgu. Velkomin, vel þrjú. Takk. Takk fyrir. Takk. Nú fyrsta lagið ykkar af annari plötu komið út. Jú. Og þið fenguð Sigga Sigurjóns til þess að syngja það. Já. Hvernig kom það til? Það kom til bara á fundi heima hjá umboðsmanninum okkar. Svo var svona að reyna að finna út hvað við getum gert, skemmtilegt á öðruvísi. Það datt okkur í hug að fá eitthvað til þess að syngja lagið. Svona eins og bara í feeling skilur við. Og þá kom Siggi Sigurjóns mjög fljótt upp í höfuðið okkar. Svona fúlu skeggjaður, flottur, góður leikari. Og þarna við hringdum bara í hann á þriðjudagskvöldi og það var bara gert á miðvikudegi. Já, hérna. Og hann kunni ekkert lagið náttúrulega en bara lærði það og tók verkefni með sér. Já. Galvaskur. Já. Og hvernig lögðu þetta upp við hann? Við bara báðum hann að syngja þetta svona eins og hann væri bara eitt fyrir fram að speilin heima á sér. Eins og maður gerir svona. Já, svona eins og fólk gerir í sturtu. Já. Eða speil í sturtunni. Já. Ertu ekki með hannig? Jú, já. Hvernig hafa svona síðustu mánuður verið? Við höfum ekkert heyrt mikið í ykkur síðustu mánuði. Nei, við erum bara búin að vera að loka inn í stúdíói. Já, bara að vinna á fullu. Já, bara taka upp plötuna, byrjaðum á Íslandi í sundlauginni, klárum hann svo í Los Angeles í stúdíó sem heitir Eldorado. Og bara, já, búin að vera föst inni. Í fjóra mánuði þá í hljóðveri og svo voruði allt síðast ára semja eða eitthvað. Já, í rauninni. Já. Var ekki gott að fá smá svona frí til að semja nýja plötu og svona? Það var mjög gott. Við erum búin að syngja svolítið oft. Svona. Búin að syngja svolítið oft að við byrjum á að taka okkur bara gott frí. Já, fórum bara heim og slöppum af og byrjum náttúrulega að semja. Svona hægt rólega í sikkur á hotninu. Og svo, já, þegar við vorum komin nóm í gefni, fórum við saman í jatna, æfinguhúsnæði og fórum að setja lögin saman. Það hefur oft verið talað það, Það sé svona álag á böndum að gefa út aðra plötuna eftir að fyrst að hefur verið svona farsæl og gengið svona ofsalega vel. Takiðu undir það? Var erfitt að gera þessa plötu? Já, það var alveg erfitt að köflum, stundum ekki. Þú veist, það var bara svona mismunandi. Og jú, það náttúrulega kannski fylgiði ákveðin pressan. Við svona reyndum einhvern veginn að pæla ekki dómi ekki í því og Nei. Bara gera plötu sem okkur fannst vera góð og sem við varum stolt af og hérna það voru svona aðal áherslunar við okkur og þú veist við allavega erum bara sátt sko. Við erum sátt. Mjög sátt. Já. Já, mjög. Hvernig hefur þetta ferli verið hjá ykkur? Hvernig vinnið þið svona? Kemur textin fyrst eða lagið eða og vinnið þetta alls saman eða hvernig er þessu háttað þessari svona vinnu hjá ykkur? Ég en Anna og Raggi semjum eða komum yfirleitt með hugmyndir bara inn á æfingu og þetta byrjar yfirleitt bara svona hugmynd, einfaldri, þú veist bara laglína og eitthvað undirspil. Já. Já. Og textin kemur hvað yfirleitt? Hann kemur yfirleitt eftir á en hann á það til að koma saman tíma með hugmyndinni. Oft hjálpar það líka til, þú veist að einmitt það kom einhver lína sem bara einhvern veginn leifur læginu síðan að, þú veist það. Og það mikil samvinna í hópnum, sem sagt. Já, og við erum mjög svona samstillt. Það kemur, þetta bara gróf hugmynd sem kemur inn á æfingu og síðan hittustu öll og spilum þetta til og þróum þetta að verða lagi. Já. Og svo vinnum lengi í því, marga daga, sko. Já. Og tökum 20 mismunandi beygjur áður en að við loksins vitum. Blöndum oft lögum saman með þessa. Já, við blöndum. Kaplar hér og það sem eru hversi, passa við eitthvað annað, þá fer það bara saman og endur í lagi. Hvernig er þessi nýja plata frábrugðin hinum. Hún á margan hátt frábrugðin. Já. Ég held að hún sé allan að hún persónulegri. Hún meira svona eða fyrsta platan fjallaði svolítið, þá vorum við á Íslandi og vorum að fara út. Vorum að ímynda okkur heiminn og nú erum við búin að vera að túra og hann var kominn svolítið aftur inn í sig, sko. Já. Hún svona meira þar. Og hann sagði kanna sjálfum sig. Já. Þið fóruð til 27 landa. 5 heimsálfur og þið hélduð 230 tónleika á 18 mánuðum.
Eftir fyrstu plötuna? Já. Voruð þið ekki örmagna eftir þetta? Eftir þetta ferðalag? Jú. Við vorum alveg frekar þreytt, sko. Komum hérna heim og bara, þú veist, svona, já, bara fórum í smá dvala bara. Já. Þannig. Bara búin á því. En maður fattar það ekki oft fyrir maður sko komin heim að maður þreyttur. Já. Maður finnur ekki fyrir því endilega á sko túr. Nei. Þú ert bara á okkur adrenalíni og svo þegar þú kemur heim þá eru veikur og eru þreyttir. Bara allar flensurnar í einu. Það frunsun á og svona. Þið sáðu ekkert fram á að verða svona lengi í tónleikaferðalagi, það? Þetta bara svona vatt upp á sig einhvern veginn, það ekki? Jú, rauninni. Þannig að við vissum ekkert þegar við fórum í fyrsta skipti til Bandaríkjanna að spila að við myndum ekkert koma heim aftur fyrir tveim árum setna, sko. Það hlóðust alltaf aftan á túrin. Já. Maður sá okkur neitt trendan á þessu, sem var bara mjög gott og gaman. Já, var það kannski bara betra? Já. Kannski að maður hefði heyrt fyrst í byrjun alveg. Já, þið bara farið út til útlanda, búið rútu, jitt og allt ár, það verið bara, oh my god. Þú veist. En urðuð þið ekkert þreytt á hverju öru? Var samveran oft ekkert erfið? Nei. Nei. Venst þetta bara? Já, allan að, jú, við bara, ég held að við höfum aldrei verið betri vinur allan að. Við erum líka svo mörg. Þú veist, eins og þú vorum að túra og bara, þú veist, það svo, þetta náttúrulega svo stórt batteri, við erum svo mörg að koma að þessu, þetta ekki eins og bara viðskilur. Þannig að þegar Nanna verið þreytt á mér, þá bara fyrir hún að tala um ykkert annan. Já, vísir öðrum já. Og svo hittist þið bara á sviðinu. Nákvæmlega. Það hefur oft verið talað núna, hefur dregið verulega úr plötusölu og svona mesta innkoman í tónleikahaldi hjá hljómsveitum. Sko, þið komin á þann stað í dag að þið getið vel lifað af þessu? Því að tónleikarhald náttúrulega rándýrt og þeir hvað tæflega 20 manns í krúinu. Já. Þið komin á þann stað í dag að þið svona getið lifað vel af þessu? Já. Ég myndi segja það. Við höfum öll getað keypt okkur íbúður og komið okkur fyrir. Já. Og ég veit ekki hvort ég væri með það að þessu, það var ekki, ef þú veist. Þannig að það líka, þú veist, að halda þessu batteri uppi. Þú veist já, þetta rosa fyrirtæki, ekki? Þetta það, þetta þú veist, fullt af fólki vinnu, þú veist, það þegar við erum að túra, þá það, þú veist, það rúta, það fólk og það bara... Hljóðmaður og ljósamaður og ferðarstjóri. Og þetta þarf náttúrulega, þetta þarf að borga undir sig til þess að það bara fungeri, sko. Já, algjörlega. En sko, ef önnur platan ykkar fær jafngóðar viðtökur og svona, sjáið þá fram á, já, 2 ára ferðalag, jafnvel? Já, Ruklega. Það var allan að, við vonum það, að fólk vilji koma tónuleika og þetta gangi það langt að þetta verið 2 ár. Já, það var algjör snild. Ef það er eftirspurð, þá Já, það veltur allt einhvern veginn á því hvernig viðtökur platan fær. Já, í rauninni, sko. Við sjáum bara til, við vitum ekkert, sko. Nei. Við erum bara að gefa út eitt lag. Já, við erum, við erum ánað með atna, hvernig fólk er að bregðast við í laginu. Já, þið hafið fengið góða viðtökur. Já, búið voru mjög gaman að... Svo svo skemmtilegt. Já. Já. Og svo bara kemur það í ljós. Já. Já, já. Þú sagðir í viðtali við Ístöðuna 2012 að þetta hefði verið svona erfiðara en þú reiknaði með, en þú hefðir ekki vilja sleppa því. Já. Ef að platan fær góða viðtökur og þetta verður rosa törn framundan næsta árin, hvernig horfir þetta þá við þér? Bara æðislegt. Það er náttúrulega það sem maður vill, þú veist. Maður vill fara og vera, þú veist, öll hérna ykkur einni klessu í rútu og vera að spila okkur sveittum klubbum og eitthvað, þú veist. Það er sem maður vill, skilur við. Það er bara frábært. Sveitti klubbar. Já. Sveitti klessi klubbi. Já. Ekki skemmtilega. Við erum bara komin til að vera. Já, við vonum það. Já. En þið ætlið líka að spila fyrir Íslendinga. Já. Hvenær verður það? Yes. Það verður 19. ágúst. Já. Já. Í Hörpunni. Í Hörpunni. Yes. Og bara miðasala hefst á morgun. Já. Það er frábært. Og þá verður önnur platan flutt. Já, þá verður örugglega bland við gamalt efni. Við erum ekki búin að ákveða einu sinni. Nei. Við bara... Tökum bara smíkja á nennum. Það verður allan heilir tónleikar. Við ætlum ekki að spila 2 lög eða eitthvað. Það verður að meina það. Já. Æðislegt. Gaman að fá okkur í þáttinn. Gangi ykkur vel. Takk hérlega. Takk hérlega. Gaman að koma.